N ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yiŋ baŋ yɛla lahiya yɛlo ko wum. N puhiri n ninkuri tabi dasiba, n puhiri bihi ban lihiri ma zaasa dasiba, ka puhiri nachimba. N tɛha nachimba maa ti mini ya n-ku be palli maa zuɣu n-ŋmɛri tab bihi maa zuɣu. A mi ku tooi deeri laɣidira n sani ka m bɔri bia ka gba zaa shɛba bɔr o. Di zuɣu ku pahimiya suɣilo. Paɣisara maa mi gba zaa sa n tɛha yina n-tiri ma gom ka n gbihira, man gba n-tiri ya gom ka yi gbihira. M puhiri ya viɛnyɛliŋga. Ŋunkam lihiri ma. N yɛri ya, a malila tuuni kam ni a tum, nyin chɛli lala tuma maa ka ʒini, ka n chɛ ka a wum nyaɣisim din kul nyɛ shɛm m-bala maa. A ni tooi boli ma dee Shɛta, m bɔri li pam, a boli ma Shɛta maa, Shɛta maa n luri li mi. Tɔ amaa a bɔri ni a dii boli ma Kinkpi zaasa, nyin boli ma Masinga Feel, Masinga Comedy. N tɛha m bɔri ni n chɛ ka nyin ŋunkam lihiri ma ka biɛɣuni A sa ʒiya ti teegi ni zaŋ alizam shɛli ni n-ti a zuŋɔ ŋɔ ka fiili gbanzɛ gbanzɛ di zuɣu, ʒini ma n-deei lahibali shɛli ni bɔri ni n zaŋ n-ti a ŋɔ bee ni m mali ni n zaŋ ti a. N yɛn kpuɣi a mi n-chaŋ n-tɛhi ti ni daa be tiŋkpaŋa maa dee yi zaasa mi tiŋkpaŋ biɛhigu ni nyɛ shɛm. Tira kul bela nimaani maa neesim daa ka nimaani n-kɔri ka di chibira. Tiŋkpanbili kam mi takahira nyɛla ni o baŋ Ankara. Eeh to ka di nyɛ nyuli zaŋ ti sokam. A kpɛri a yi chaŋ Ankara ka kuna nti yɛri li mali fuhira, di nyɛla nyuli zaŋ ti a ni a gba zaasa chaŋ ti baŋ li. Yɛlimaŋli n-daa zabi nyuli n-deei paa. Ni daa deei paa maa ko n-gbaagi Ankara chaaji yaa. N yiɣina ti lu Tamale. A wumda? Hmm. Ni yiɣina ti lu Tamale n kpuɣi Ankara loori. N tɛha ti daa ti yɛn paagi Ankara, ti daa paala Ankara asiba pinda pinda. Kuriga ayɔbu. Ti ni paai kuriga ayɔbu. Ka nimaani ka n daa baŋdi kaman n yi tiŋ shee n taɣiri kpɛri tiŋ shee. Ka n kuli lihi jiranbiisanima n ku kalli halli ka dirigu ti gbaai ma. A wumda? Hmm. Ka ti chana, ka loori shɛba naan be m-pilisiri ti nina ni ginda, bɛ daa boli ba ni turɔturɔ. Yinim pumpɔŋɔ bihi ŋɔ, yinim bi mi li. Dabisili dali m-bala maa. Nyama, ka bɛ naan chani maa ka mooni ya, Accra, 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 Accra. Station unguwa, station unguwa, station unguwa, ni mama Mobi, ni mama Mobi, ni mama Mobi. Oi, ka n suhu saɣim, ashee n na bi nya shɛli. Loori maa ku chanimi ka shɛli gba zaasa ti ku yi yaɣ shɛli nudirigu polo bala na ka ku vurila shinkaafa, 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 shinkaafa ka shɛba mi vurila adua, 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 adua. Ka shɛli mi gba zaasa ti ku kanna, a wumda, ka ku malila, Chinchanga naanzuwa ni bungu, chinchanga naanzuwa ni bungu, chinchanga naanzuwa ni bungu. Man ya to di naaya. Oi! Man ya binshɛɣu bin kaani ŋɔ din zaasa ti ya polo bindira bala. To m mi daa je ni n dam kpeeni kpeeni ka bɛ ti baŋ ni tiŋkpan niri n-nyɛ ma, ka n fo. Ka loori maa ku zaŋ ti halli ti pahi luɣ shɛli polo, bɛ daa booni nimaani ni Saakir. Ankara biɛhigu ka n yɛri ya ŋɔ m mabia, dindali maa n daa nya nyabu ni bɛn bɛn ti yina boosu maa ni ka kpuɣi n zuɣu yuli zuɣusaa, ka naan yi nya zuɣusaa pala bɛ ni mali zaɣ gaŋ shɛli Tamale ŋɔ ka ti ni lihiri li ka chɛ kpee kani ŋɔ. A wumda? Ka zuɣusaa pala naan chaŋ garigari tab ni ka sab bɔba la, ka n ʒiya ti la n suhu ni, ka chaŋ ti ʒiya m mi daa kuli la kpaŋkpaan daa ni. Ka n ʒiya n guli ŋun yɛn kana ti kpuɣi ma ŋɔ, n zaŋ o kanna daribo. Ka naŋgban tɔɣu ti wum ma, man ya chahi n gili teesa ŋɔ nyaaŋa ti nya bindirigu bahi n noli ni. N gili ya ka n karam paɣa ti kɔhirila sinkaafa, ka n kana ti puhi o ka o saɣi. Ka n yihi tɛn shiiri, mama mini la Tamale ŋɔ ti ni pun niŋdi li shɛm maa n-yaa bala. N zaŋ tɛn shiiri maa gbubila n kariŋ paɣa ka yɛl o, Yo niŋ ma sinkaafa, n-niŋ ma gaali, n-niŋ ma taaliya. Nim ʒee dibayi, namanama dibayi, gbana zaɣ yinga, ka niŋdi saleeji kirim m-pa di zuɣu, tɛnsiiri. Oi! Ashee ni yɛri maa zaasa biɛri n-yɛn ku Ankara paɣa ŋɔ, ka o ku shina. N naŋgbani ti yɛn lula ka o ku kpuliŋkpuliŋ tɛnsiiri maa labi n naŋgbani pibila ka di ku vuuna kpok! Ka naan yi tuma ni o nya a yi faliŋfaliŋ. To nimaani ka n suhuri a yiɣisi ka n vana ti guhi o. Ka bɔhi m piriba ŋun ka a lee turi bin faliŋ? To din nyɛ dee nachimba ban be nimaa vana ti gɔhi ma ka ya wɛi n yaba ya ŋɔ bi bi ŋmɛri paɣa. Wɛi a nyɔɣu ti n-ti bɔri ni a nya wuntaŋ ka ku lahi nya li. Ŋun lee bɔri ni o bi lahi nya wuntaŋa ka dabiɛm gbaai ma ka n zaŋ o bahi ka ŋmaligi na. Ni n kpuɣi tɛnshiiri, n kpuɣiri tɛnshiiri daribu. Oi! Ankara nachimba, nyama, a ni nya ba bɛ bi ŋmani tayiɣisi. Sokam polishila o shuukiri viɛli yaa. N naan ye ayɔɔ ni o jinjam karante, ka ye suutinima, ka zaŋ pɛnnima shɛbishɛbi. Ashee tayiɣisigu digirii ka bɛ gbibigbibi ʒiya. Ni ŋmaligi na m bi nya tɛnshiiri, ka n lihi n nudirigu n nuzaa m bi nya li. N mi je ni m bɔhi ka di ti lahi tahi taashin hankali na, ka n ŋmaligi labi teesa maa ti fɔhi ʒiya su surim tɛhira. N nyɛla bɛ o ninkurilim maa. N ʒimi tɛhira nti kuli nya bibili bilibila zaɣ maani ŋɔ ka o gba ku gbubi foon na n-kuli pilisiri n ninni ŋɔ. Ashee o nyɛma maa zaasa o baŋya ni kpachi. Oi! O pilisi n ninni hali ka n ti bol o, ashee yɛlli yaha. Yi wumda? Hmm. Ni bol o na n-ti o yo o kɔhirila foon maa, ŋun yɛli ni m ni o kɔhirimi. Man yaa la ka a kɔhira? Ni o ni lihi ma maa ni n ʒim maaya. Ni di zuɣu ni o ni yɛn kɔhi li ti di nachimbili shɛm, ni o ku kɔhi li ti man ninkurigu ŋɔ lala. Ni 50 million ka o kɔhiri li. Ni amaa n ni mali 30 million ni o ni zaŋ ti ma ni di niŋ ka n ʒim maa maa. Nachimba ban daa ʒiya maa man daa bi lan bɔri ni o yɛri li ka bɛ ti wum ka fa li da ka chɛ ma. Naawuni zuɣu ashee n yi di baŋ n naan ku boli bia ŋɔ ka n gbaagi o nuu ni n zaŋ o gili faliŋga na ni n ti ŋar o dali ashee ŋuni n-yɛn ŋari ma. A wumda? Kirikirikirikirikiri o ti kɔhi li mi ti ma 25 million ka zaŋ li kpiliŋkpiliŋ niŋ ma loba ni ka n suhu paligi ka n labina ti ʒiya surum. Ka n suhu dini maa ti yɛli ka a bi yihili na teesili ka ʒiya maa. Ka di ti pa foon viɛlli. To di n-nyɛ n yihili na. Ni yihili na saha shɛli dihira foon bi dihira. Woi! Nachimba zomiya Ankara! Ankara a pala tiŋa n-ti ti ni tiŋkpannim ŋɔ. To, ni dihi dihili m bi nyari di soli ka di ti dii gbaai faai lu n yi n nuu ni faai lu tiŋkpaŋgilan ka buɣa dibayi. Yi wumda? Din buɣa dibayi din daa buɣa ka n nya binshɛɣu din be di puuni n nyahi zaasa daa tomi yiligi nimaani ka nintam dii kpaari n ninni. Ashee a wɔbili ka n zo zaɣ bili ŋɔ ku kpaŋ o maŋ ŋ-ŋɔri ŋ-ŋɔri labi ŋari foon vaɣu puuni n-zaŋ na ti kɔhi ti ma. Ka n fahi ʒiya surum. N tiya to man bilim taliga, man bi daa wɔbili waan siiri su, ka ti dari a wɔbili 25 million ni n-ti niŋ bo. To nimaani ka n ʒiya hali ka n suhu dini maa ti yɛli ma yaa, wa yiɣisi moma, a bi yiɣisi bo kpunkpaan daani soli, bɛ ti n-ti bola ka a kɔŋ saɣibu, ka n yiɣisi. N yiɣisimi chani ha ka nachin shɛba yaa ku gbubi jinjama. M pilisiri n ninni, amaa ya jinjam ŋɔ ŋuna Naawuni gaafara bi ku fa ma, ka n kana ti ʒini m boli n zo maa ka o saɣi man yaa la ka a kɔhira, ka o wuhi ma di daa, ka ti di daa maa ka di gbaagi, ka o gba zaa kpabi kpabi niŋ ma, ka o ni kpabi niŋ ma ka n gba kali kali yooi ka ŋmaligi m paala kpunkpaan daa ni n yili kpɛrili ti kpe duu yaa ni yihi jinjam na kpabigi mukuru chɛra. Paɣa nyama ka n sɔri mukuru, man ninkurigu ŋɔ gba paɣa nyama. Man ya ka yi ŋɔ di ŋuna n ku lahi saɣi li ka pɔbi labina. N labimina nachimba ŋɔ sani bɛ ni di kɔhiri li shɛli polo la ka kooshe lana nti ʒi nimaani chimdi kooshe ka di bi ŋmani nachimba di ʒe nimaani kɔhiri di jinjama ka n kana ti bɔhi kooshe lana, Ya nachimba ban di ʒi kpe n-kɔhiri kooshe la, ya bi be a ni? Ŋun yɛli ma, Wɛi mini ti, man yaa ku ti walla. A bi nya o tiba ni baribari ka bɛ bahiri li mi kom maa? N zo ŋun lihiri ma ka ban deei ban karigi ŋɔ ka ŋmaligi. N ŋmaligimi chani ka bɛ kuhi ni guyili ni de bɛ ku ankaransili maa ni juloye juloye maa di saha roba ka di ku nyɛla juloye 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 man bɔhi ya boli baa ni tayiɣi ka bɛ karita mali Naawuni gaafara tayiɣi ŋɔ zuŋɔ a nimbili n yɛn tu ka n tari ʒe n paaya ka bɛ buri o mi ashee o tayiɣi taba n yaa buri o maa ka n chaŋ ti pahi ka ti bu tayiɣi ŋɔ hali ka n ku bo n saniɣa tariga ka tam ni niŋ sam shɛli la yɛla n bu o mi na ka zaŋ suhupiɛlli maa ŋmaligi kuna ka pɔhim ti ŋmɛri n gbuni polo di saha Ka n zaŋ n nuu na ti tabisi ŋ-ŋɔ. Ashee ti ni bur o saha shɛli maa, bibia ŋun bela n nyaaŋa zaŋ bileedi palli ŋ-ŋmari n jinjam maa binsurigu n-gbaai gilisi li chaŋ ha ka chɛ ma. Laɣifu din daa beni ka m mali li diri m maŋ la, ka bɛ gbaai gilisi n-zaŋ li chaŋ ha ka chɛ ma. A wumda? To nimaani ka n suhu daa saɣim. Man ya Naawuni gaafara. Dahin yini ŋɔ ka m paai ni Ankara m mi baŋ Ankara gari ŋun be Ankara yuun pia ni labi n ya. Tɔ, chaaji be a ni labira. N daa dumi na pali daa maa zuɣu nti nya kaman toonsi loori n zaŋ nuhi ayi ŋɔ taɣili taba n suhi ba ka bɛ daa kpuɣi ma taɣili kaman toonsi loori ŋɔ ni zaŋ ma ti shee Tamale ka n daa chaŋ tiŋ paagi n ya tiŋkpaŋa. Di zuɣu n yɛri ya mi, nyini ŋunkam a nini dindali yi bi neegi Nyɛ miri Ankara ka paai a ni chaŋ Ankara man yɛra maa Naawuni zuɣu n din ti ni ti so nyɛ n dini ni mali shɛli zaŋdi tiri ya m-bala maa ee n tiɛha ee zuŋɔ din ku beni ka m bɔri ni n zaŋ n tin ya m-bala m paɣiya naɣila dahin shɛli yaha.